Yo, Albert, les traigo hoy una historia fascinante sobre criaturas coloridas y misteriosas. Amigos míos, ¿están listos para sumergirse en el enigmático mundo de los papagayos? Prepárense para descubrir secretos que los dejarán con la boca abierta. Vamos a desentrañar los misterios de estas aves extraordinarias. ¿Quieren saber por qué los papagayos tienen esos colores tan deslumbrantes? Bueno, amigos míos, no es solo para verse bonitos. Estos colores vibrantes son como un código secreto en la naturaleza. Ahora, hablemos de su fuerza. ¿Alguna vez han visto el pico de un papagayo de cerca? Es como una herramienta multiusos. Y aquí viene lo más loco, amigos. ¿Sabían que los papagayos pueden volar hasta 500 metros de altura? Eso es como subir al Empire State Building. Imaginen la vista desde allá arriba. Pero no solo vuelan alto, también son rápidos. Algunas especies pueden alcanzar velocidades de hasta 65 kilómetros por hora. Son como los Fórmula 1 del cielo. Ahora, les cuento que la vida de un papagayo no es solo colores y vuelos. Su dieta es crucial para mantener esos colores brillantes. Se alimentan principalmente de frutas, nueces y semillas. Pero aquí está el dato curioso. Algunos papagayos también comen arcilla. Sí, amigos, arcilla. Se cree que esto les ayuda a desintoxicarse de ciertas sustancias en las semillas que comen. En cuanto a su temperamento, bueno, es complicado. Pueden ser tan impredecibles como el clima en primavera. Algunos son tan dulces como un algodón de azúcar, mientras que otros tienen un carácter más fuerte que un chile habanero. Pero una cosa es segura. Son inteligentes y sociables. Pueden vivir hasta 50 años o más. Imaginen todas las historias que podrían contar si hablaran nuestro idioma. Y así, amigos míos, llegamos al final de nuestro viaje por el fascinante mundo de los papagayos. Estas aves no son solo hermosas, son guardianes de secretos ancestrales. Dispersan semillas, polinizan plantas y son indicadores de la salud de nuestros bosques tropicales. La próxima vez que vean un papagayo, recuerden, están ante un enigma de la naturaleza, un artista del camuflaje y un acróbata aéreo. ¿Qué otros misterios esconderán estas asombrosas criaturas?